Эрзянь кель, Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, кевейксэце урокось. Монь ули, монь арась. Невтемга. Монь ули, монь улить. Ули, улить. I have. Тонь ули, тонь улить. Ули, улить. You have. Монь арась, монь арасть, арась, арасть. I don't have. Тонь арась, тонь арасть, арась, арасть. You don't have. Монь улить аламошка ярмаком. Монь улить зяро-бути ярмаком. I have some money. Монь арасть ярмаком. Арасть ярмаком. I don't have any money. Монь улить ярмаком. Монь ламо ярмактнеде. I have a lot of money. Зяро тонь улить ярмакот? Зяро улить ярмакот? How much money do you have? Тонь улить ярмакот? Монь арасть ярмаком. Do you have any money? I don't have any money. Тонь арасть ярмакот? Монь арасть ламо ярмактнеде. You don't have any money? I don't have a lot of money. Зяро тонь ярмакот? Зяро тонь ярмактнеде? А содан, аздан. Аволь ламо, аламо. How much money do you have? I don't know. Not a lot. Улить ярмакот? Нама улить. Ламо? Да, монь ламо. Do you have any money? Yes, I do. A lot? Yes, I have a lot. Тынк улить эйкакшонк? Нама, минек улить эйкакшонок. Do you have any children? Yes, we have children. Зяро улить тынк эйкакшонк? Зяро эйкакшонк? Минек кавто цёранок ды вейке тейтеренок. How many children do you have? We have two boys and one girl. Тонь покш семият. Нама, покш. You have a big family. Yes, I do. Тонь ули машинат? Нама, ули. Do you have a car? Yes, I do. Тынк ули машинанк? Ули машинанк? Да, минек ули машинанок. Да, ули машинанок. Do you have a car? Yes, we have a car. Минек арась шканок. Минек аламо шканок. We don't have much time. Сонзэ арась машиназо. He doesn't have a car. Ды монь тосо улить зярыя ялган. Ды монь тосо зярыя ялган. And I have a few friends there. Вастомазонок.